Itu foto-foto buat ya, tak? Itu bananyo sih, kok. Sapanjang buah kabanaran ku tulah dan bari jo labiah, kok capak jo antam lalunyo. Yo mah angku, angku ayah, tuan, kato nan tak sisi iman. Sungguahpun angku nan disambah, mintak ampunlah ambo di adapan angku pangulu nan gadang basa batua. Tuanku nan duo tigo kadudukan, malin nan ampek jurai masaji, kuto nan bakarapatan nan tak sisi rumah, angku bakeh ambo. Sambah ambo ndak tabilang, ndak tatok, ndak tajalani, hanyolah bakala pambilang, tatok pajalani, pambiakan. Sambah ambo sambah baririk, baririkan jo jumlah angku pangulu nan gadang basa batua, uja sambah ka bakeh angku silang pangka pajan. Sampaikan. Antah hari ko nan elok, antah kutiko ko nan baiak, pado wakatu bungo kambang ko tatagak angin tibo, jo mulai pado musim. Iyo. Mah tiok kandak, tiok buliah, tiok pintak, tiok balaku. Lai basabuik jo ambo nan takana. Ko bana teh lainyo manyabuik nan takana jimeh andaknyo. Tabuan sambah di titah taratik di majilih lo tampan. Iyo. Kini nan ko datang sajo kaji nan sagano itu, ganti sajo jo assalamualaikum. Rundiang disabuik lalu ka bakeh angku. Salam nan kumbalikan ka bakeh angku. Mangko dimulailah kitab ini dengan bismillah, disudahi jo alhamdulillah. Kalau lah dimulai bismillah, disudahi jo alhamdulillah, artinyo lah pasti kurang maknanyo, mangko eloklah. Oi, tolong, tolong, si Doni, si Doni ko. Eh, botok, mau dipotong dah, botok. Mana botoknya tuh? Ini silat nih. Hah? Silat.